Hello dolrok phungka ham rok no jotono no ani channel nai tongnai rok no obongkha mai hamui tongpaikha tinini video ke kisa interesting video bo hini mano norok nukha ke saimanai tini ani kheto thana ongkharjak ang nogni norok nugui mankhana ko duita machine ani kheto al chuailai tongkha norok nugui mankhana waisapan hai rok norok tinukha ekta kheto duita machine ke chuaima rok tini norok nugui manai ani kheto ko buikhe borosi hamui tongpaikha ani khe tabosi chuai tini si bornai ko norok nugui mankhana duita machine tabagai ang duita machine manaka make obo hai ang puila o machine nakha al chuaijaknai o hai machine bai chuaikha puila chuai mansi bono tusmalia faide ni se phailia sinar ke boinar mang chuai sinar ke phaya ki ang kisa jole ma hayongoi borok kanai no duita machine bai waisani chuai rirkha ke borok saho oborok je chuai ni rok wana jaka duita machine bai chuai nai hini borok wana jaga aram da nangni singma nang borok no aram nang so khorok nai rok ke chuai mani waisa panda o bhai rok ke norok chuai kha mani borok chuai ya khuni sowano borok wain interest nangjaka khorok ni ke chuai mani kibo narafan borok o bhai ke ma chuai ya khopun anara no poila ma chuai inchao machine kisa chaka lore jangma bagai chaka no thik khlai tongo tai kisa ke ko chalogoi tongo जों age rogo sinogo musurok bai al chuaipu eba al bai purogo khorok ni khorok tam chuai lema rok nugo tabo ke जों omno nukha machine rok bai chuai lema bagai kaisa mang machine nai mano inke obo rok no gontao 500 mareo 500 taka gontao chole buinayang busuk chole abole saimia obo ke rang tonghani kono machine duita namania kisa jolewoi nawai phunuk siwano nei duita machine namanisi